Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardali. Heddi ni'n cael cwmni criw arbennig sef y Lingdilongwyr, a fi'n siŵr wneith Iona esbonio fwy i chi. Felly, Iona, esbonio beth yw'r grŵp mach sydd â chi? A'r prif nod, wel, mae yna 3 nod i'r clwb. Un ni'n cerdded, un ni'n siarad, ac un ni'n cymdeithasu. Mae'r cymdeithasu yn bwysig iawn, ond mae'r 3 peth yn bwysig, y cerdded, y siarad a'r cymdeithasu. O, ffantastig. Mae'n swnio fel bod chi'n cael lot fel hwyl fel criw. Felly, oeddi hwn yn rhywbeth newydd? Chi wedi sefydlu lle ers y clo, neu ydy hwn rhywbeth sy'n mynd y spel? Na, mae wedi bod yn mynd ers, dwi'n credu, ers rhyw 5 mlynedd, falle 6 mlynedd. O, waw! Ie, dyn ni ddim yn rhy siŵr ers pryd, ond nes i ddechrau'r clwb achos o'n i'n diwtor Cymraeg i oedolion, a'r gwyn oedd gan y dysgwyr oedd bod na ddim byd i wneud ar ôl bod yn y gwersi. Ie, chwarae teg, ie. So o'n i'n meddwl, o, newn ni hwn, ond does dim lot o'r ddysgwyr wedi dod gyda ni. Ond i ni cael, mae yna ddysgwyr wedi bod yn dod. I ni'n newid o ryw 4, fel i ni heddi, i ni'n 4, ond falle i ni wedi bod gymaint â 15 yn cerdded. O, waw! Ond mae well gen i criw bach. Achos os dim rhaid cadw golwg ar gymaint o bobl wedyn. Mae'n siŵr bod nhw yn y blaen a nhw yn y cefn. Ie. Ond fi'n siŵr chi'n amlwg yn teithio o gwmpas yr ardal cyfan, chi ddim yn cadw'r un drefn bob wythnos. Na, ni'n mynd i lefydd yng Castell-nedd a Fort Talbot. Ni'n mynd i lefydd fel Parc Margam i un o'n ffefrynnau ni. Mae hon yn ffefryn arall, sef Parc Coed Gwilym yng Nghlydach, mynd i Bontodawe ac yn ôl. Mae'r tywydd bach yn rhyb heddiw. Ond ar y cyfan, ni'n lwcus iawn gyda'r tywydd ar fore dy Mercher. Dim ond ambell waith i ni wedi cael yn dala yn y glaw. A na pryd mae'n amser cuddio am goffi. Ie. A hefyd i ni'n mynd i lefydd wel, y cymoedd i gyd, Cwm Afan, Cwm Nedd a Cwm Tawe. I ni'n mynd i lefydd fanno. Wythnos nesaf byddwn ni'n mynd i Castell-nedd a cherdded i Godre'r Graig ac yn ôl. O, arbennig. Felly os mae rhywun falle eisiau ymuno mewn ar teithio cerdded hyn, mae croeso iddyn nhw? Croeso i unrhyw un, ond bod nhw'n deall mae Cymraeg ydy iaith y teithiau. Ffantastig. Felly cyfle da i bawb i ddod i ymarfer eu Cymraeg a mynd i weld rhywle bach newydd. Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardali. Iawn, a felly chi wedi ymuno heddi ar y daith gyda Iona, felly Catherine, chi newydd fan hyn i'r grŵp. Fel, ie, chi wedi mwynhau hyd yn hyn? O, wedi mwynhau mas draw. O'n i wedi ymuno tua 2 fis nôl, a mae fe mor hyfryd i gerdded gyda chwmni. Na beth o'n credu o'n gweld y peth mwyaf i fi. Wy'n gallu cerdded ar y men yn hunan, ond mae fe cymryd y well gyda chwmni. A mae rhain yn cwmni gred. O, ffantastig. Na fe fi'n joio clywed. A wedyn Jan wedyn, chi hefyd yn ddysgwraig Cymraeg. Dysgwyr hyn. Ie, ffantastig. A chi'n hoffi'r ffaith yn amlwg bod chi'n cael y cyfle i ymarfer y Gymraeg gyda'r merched yma? Ie, mae'n cyfle i siarad Cymraeg. Ie, mae'n hoffi'n iawn. Ie, a mae'n braf i fynd am dro. Am dro, a caffi. A caffi! Na'r peth bwysig! Bendant. A chi Elvira ar un peth, chi wedi bod ers blynydde maith ac yn mwynhau trefeili am yn y gwmpas y lle? Ers y dechrau mae wedi bod yn wych i fi. Oedd o'n rhywbeth eto cymdeithasu a cadw'n heini. Ie. Helpu'r un goesau'r bynyddoedd. Y hennaid ddim yn dod i hyn. Na. O, ffantastig. Na, mae'n braf i weld chi mwynhau yn siarad iaith Gymraeg. Fi wedi joio mas draw yn eich cwmni chi heddi. Felly diolch yn fawr i chi gyd. Diolch i ti. Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal
pob un darn o'n ardal i.